batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خير، بارك الله فيك. Ó mumin bonda, hoddin ekzon arekzonor bái. Ken ken bonnai goríbo, gibot ken goríbo? Gibot goródde óile ekzone arekzonor gibot gorón, zibá gibot gorér íballa nuksan ó deri, íballa beci nuksan ó, wala nuksan hom ó. Kiyólla hoilé manúic uwá zibá gibot gorér íbar ajor sówab uwár hañsé faraibó goi. Ajor sówab zodi farai no faredde óile, íbattú ajor nai, sówab nai, en óile guná faraibó goi, zibá, zar gibot gorér tar guná gín faraibó goi. Te gibotor zoriya manúic íbar kimot komi zagói, Allah naraz ói zagói, manúic íba jahannamot za. Endilla hotá lagai don, ekzonor hotá arekzone lagai don, bade tuhumot don, ín ekkanottún ekkán kobira guná, ín dhoóñr guná, ínor zoriya gór báñgi zagói, fara báñgi zagói, fuañijja aijja sir ói zagói, ínor zoriya taawun komi zagói. Ínor zoriya dhoóñr dhoóñr musibot ókkol. Allah tabaraka wa taala añára añára beggúnore húciyar óibolla toufik douk, buzíbolla toufik douk. Endilla hodún musibot koumor bútore asé, maze maze ó. Te fuañijja aijja bútore asé. Arekzone arekzonor dase hotábattá asrar ókkol ín hefazot goron, yián añárar uore wajib. Arekzonor aib dekí deri no sotorko goron añárar uore wajib. Allah ye hoiyé Kuranor maze, "إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها." Amanat hodún mal óit fare, hotábattá óit fare, arekzonor aib ókkol, arekzonor hodún ciz, ín ó amanat, ínore hefazot goron, ínore cufai rakon, ínore dase maincóre efca no goron, maincóre zanai no don, yián dase ekkán coriyotor mosala. Te beggúne kéyal no gore, arekzonor hotá ín foóñsai dibolla kucíc gore. Allah ye beggúnore toufik douk. Añára onora báiyain, zin ehón guruf wagaira banaiyaré así, ín hodún dase tawasulor, ekzone arekzon loiyaré taalluk goronor, hóbor giri goronor usila. Usila ínor maze ekzone arekzonor gibot goron, ínor maze tákiyaré hoziya hondol goron. Yián ekkán dhoóñr bodnosibi no né? Agor zomanar maze manúic ókkolottu ekzon arekzon dóribolla bout zagar maze za foitto dure dure. E zomanar maze Allah ye alhamdulillah social mediar maze añáráre beci asan gorí diye, nemot ínor cúkuriya no gora foribo añáráttu. "لئن شكرتم لأزيدنكم." Añára zeto Allar cúkuriya gorí, eto Allah tabaraka wa taala añáráre cántir saman beci gorí dibo, nemot beci gorí dibo. Te cúkuriya mani e guruf ín zin bana giyé, Allah ye añáráre diyé, ínore dase ettefakor maze estemal goron, ínore taawunor maze estemal goron, ínore ekzone arekzonor musaadar maze estemal goron, ínore ekzone arekzonor hóbor giri goronor maze estemal goron. Ín óilde Allar cúkuriya. Bála bála hotá faiyé dé óile, waz nosiyot faiyé dé óile, arekzonor hañsé foóñson. Bout manúic ókkole alhamdulillah guruf ókkol banaiyé, banaiyaré modorosa, university dilla banaiyaré manúic ókkolore faida gorédde. Bála bála hotá, Kuran hádisor hotá, waz nosiyotor hotá, ekzone arekzone mili táki faranor hotá, gór bari cánti rakí faranor hotá, bou beti fúañti aramor sáñte, saádar sáñte táki faranor hotábattá ókkol eçé nocor goré, eçé dase ekzone arekzonoré foóñsai de. Ín óilde nemotor cúkuriya. Zodi e social media zibá tawasul ijtimai asé, ibáre gunáhor maze estemal gorédde óile, ibáre gibotor maze estemal gorédde óile, ibáre héndilla nas ganor maze estemal gorédde óile, ibáre héndilla hoziya hondolor maze estemal gorédde óile, ibáre héndilla arekzonor aib wagaira nokolor maze estemal gorédde óile, beca beci dhoóñr guná óibo. Beca beci dhoóñr guná óibo. Añára ene social media sára ekzone arekzonor ekkán gibot goillé, ekzone arekzonor ekkán gail dilé, yián ekzone fúner diya zubane hoiyé dé óile, social mediar maze óile hoto házar, hoto lak maincé fúner, tuáñr guná hodún bari zargói falla. Hodún guná bari zargói tuáñr. La hawla wala quwwata illa billah. Beci kéyal gora foribó. E social media, tawasul ijtimai, WhatsApp, Telegram, Facebook, endilla YouTube, TikTok, Snap, inor maze ekkán aib boyan goron, hóraf hotá boyan goron, hóraf hotá nocor goron, gibot nocor goron, gail nocor goron, yián to ehón mori no zaibó goi. Yián to bout bosór táki zaibó goi. Yián to ekzonor hanot no foóñsibo, házar házar maincór hanot foóñsibo. Tóile báiyain, húciyar, húciyar. Guná hottór ói zargói só, tóile ehón tuáñr háyator maze borkot hoçé faiba? Tuáñr rizikor maze borkot hoçé faiba? Tuáñre maincé ador goríya hoçé faiba? Tuáñr gór barir maze cánti hoçé faiba? Tuáñr bou betir dormiyanor maze aram hoçé faiba? Edún tuñí guná hamor, ekkán guná ek dinor maze guná goríbolla, aijja zubanottú nili giyói social mediar maze, lak lak manúicor zubanor maze, hanor maze yián giyé goi. Hodún gurufe gurufe ói giyé goi. Te tuñí yiánoré ar ekbar zodi buzáito sailé buzái no faribá. E hotálla buli onora e social mediar maze, tawasul ijtimair maze honó ekkán hóraf ham goitté beci age báfi sinti sai goijjó. Beci báfi sinti sai goijjó. No báfiyaré galottú zeén aiccé eén no hoiyó. Allah tabaraka wa taala beggúnore maf gorouk. Subhanallah. Ya ikhwani fillah, ibá beci hótara kistok. Mobail zibá jowal asé, beci hótara. Ibáre zodi hefazot gorí no zanilé, fali no zanilé, mobail no loiyó. Ibáre beca beci fala foribó, hefazot gora foribó. Ibá beci hótara. Ibár zoriya bout manúic ekko ziyolot zargói de asé, bout manúic kotolot de asé, bout gór báñgi zargói de asé, bout fuañijja aijja sir ói zargói de asé, bout nizor mal doulot hárai félai de asé, bout nizor izzot hárai félai de asé. Saiyó báiyain, social mediar maze ibáre estemal goittí beci huciyar. Allah ye beggúnore buzíbolla toufik douk. Añí onoráre hotágin hoóidde ekkána buzíyaré amol goríbolla kucíc goijjó. Añálla yó dua goijjó. Añí inor estemal gorí, aijja zubanottú hóraf hotá bair óibo, Allah ye basaibólla buliyaré. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.